Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Mas Bro semuanya, untuk video saya kali ini saya akan membagikan sebuah tutorial bagaimana cara membuat alarm dari klakson bawaan sepeda motor. Untuk biayanya sangat murah ya Mas Bro. Bahan-bahan yang kita perlukan hanya kabel. Ini sudah saya rapikan semua, saya taruh di sini bawah-bawah kolong. Kabel, terus saklar seperti ini. Untuk cara bikinnya seperti ini ya Mas Bro. Pertama kita cari kabel yang arusnya main ya Mas Bro. Ini motor saya Yamaha, jadi untuk arus mainnya yaitu warna pink. Tinggal kabel ini kita jumper ke kabel pinknya ini ya Mas Bro. Nah seperti ini. Ya Mas Bro, tinggal kita masukkan ke sini, terus kita jumper, terus kemudian kabel warna biru ini kita sambung ke ground ya Mas Bro. Nah, groundnya saya bikin seperti ini. Terus kita nyalakan ya Mas Bro. Ini sudah posisi nyala. Mari kita coba ya Mas Bro. Nah, jika kita nyalakan kunci kontaknya, maka alarm langsung bunyi ya Mas Bro. Nah, mari kita coba. Nah, tuh jadi kalau posisi ini nyala, itu langsung alarm di sini itu berbunyi ya Mas Bro. Dan ini posisi on. Kalau kita off kan seperti ini, maka alarm nggak akan bunyi ya Mas Bro. Nah, tuh nggak bunyi ya Mas Bro. Jadi untuk tutorial saya kali ini cukup sekian ya Mas Bro. Apabila ada kurang lebihnya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.